istana Malaysia ya. Ada di Istana Negara. Jadi Istana Negara ini dia nyebutnya adalah United Kingdom Place. Di sini kamu lihat penjaga ada di situ penjaga. Ya. Nah dia nih kan. Penjaganya selalu akan menjaga gerbang. IW sendiri juga tadi udah foto-foto dikit. Dan sebagai gambaran sama bisa lihat nih. Kerennya kayak apa. Itu dia. Oke. Kalau depan kita sekarang ini adalah monumen untuk pahlawan dulu ya bagi orang Malaysia untuk mengingat jasa pahlawan yang gugur ya, to our glorious dead. Tugu ini tingginya mungkin sekitar 10 meter Mas Bro ya. Nah, 10 meter. Lalu di bawahnya kita lihat ada air yang sangat jernih banget nih, biru, air mancur. Nah, depan kita akan ke sana tuh. Kita lihat ya, bentar. Ada bendera Malaysia ya di sebelah kiri kanannya. Depan kemudian ada kubah seperti masjid. Dan memang kalau untuk Malaysia ini kental banget terasa nuansa Islamnya. Tadi IBB juga ke Istana Raja ya, itu juga sama kondisinya. Jadi nuansa Islamnya sangat kuat. Oke, sekarang kita udah di atas. Dan coba masuk ke dalam. Ada apa di dalam? Ini dia di dalamnya Mas Bro. Jadi di tengah ada semacam monumen ya. Monumen beberapa pahlawan bagi masyarakat Malaysia. Perhatikan keindahannya. Cukup keren sih memang layoutnya ya. Yang penting adalah nilai histori yang dibawa oleh monumen ini. Sejarah bagaimana setiap negara pasti akan berusaha untuk merdeka. Dan ini Filipina dan Malaysia. Bro, kalau ini adalah bangunan bersejarah ya, Malaysia yang dibangun oleh Inggris. Kira-kira umur gedung ini sudah 100 tahun. Dan sekarang konon fungsi digunakan untuk office government ya. Kalau sampai lihat dan perhatikan memang dari kualitas bangunannya juga cukup terjaga. Masih sangat bagus. Nah, itu lihat bentuknya dan ciri khas dari Inggrisnya kelihatan ada jam luar ya. Dan uniknya masih berfungsi baik, luar biasa. Oke. Bendera 300R, 302R ya. Sama perhatikan. Now the time is 52 seconds. Okey, tidak lupa juga kepada mereka yang ada bawa helmet, anda boleh datang masuk ke dalam booth kembali untuk mendapatkan informasi berkaitan dengan care for your helmet. Yep. Di mana Linky Wali juga ada menyediakan produk untuk menjaga helmet anda. Yes.
penyimpanan atau gudang dari Michelin. Perhatikan. Ban slick. Saat ini para tim sudah istirahat Mas Bro ya. Ini setelah hujan tadi. Nah ini dia. Kita lihat kesibukan sudah berkurang. Tim dari Movistar Yamaha. Tunggu, depan kita ini ada Honda Airblade ya, sedang Malaysia. Kita secara bentuk masuk gambut, tapi agak kasar. Lihat samping saya dulu. Velgnya di samping sini. Airblade. Oke. Ya, kalau itu kurang suka sih desainnya ya. Pantesan HM nggak datangkan ke tanah air. Ini ada sunlight Mas Bro. Lalu untuk olinya Motorek. Kesibukan dari tim DCM Mas Bro. Belakang layar dari pedok ya. Sepertinya mau ada apa ya. Mas Bro di KTM ya, senjata KTM tahun 2017. Perhatikan bentuknya, ini radiatornya Kang, gila gede banget, full. Don't forget your friend, Mr. Brad Hay, he's here. Okay. Well, I've been asked to say something. First of all, Assalamualaikum. Thank you for coming to this historical event. Like Sel was mentioning, we spoke about this many years ago when I was first introduced to Sel. In fact, SIC has a long relationship with KTM, beginning with Zulfami Khairuddin. To Alpine Stars, Tasmo. Kang Bro, depan IWB sekarang ini ada RC250 versi RC Cup ya. Jadi ini yang digunakan oleh KTM untuk melakukan event balap ya, disebut sebagai RC Cup. Dan secara umum memang desainnya berubah semuanya, pernik-pernik untuk racingnya ya, tidur standar. Mungkin kalau kita lihat sekilas nggak ada perbedaan, cuman kalau sampai perhatikan banyak yang berubah. Contohnya adalah ini dia nih, tuas. Nah, tuas remnya dan juga ini tuas kopling dan juga tuas rem.
Nah, sudah adjuster ya modelnya. Ini mereknya apa ya? Nggak tahu IWB. Terus di sini juga sudah ada pro guardnya, protektor. Juga di belakang ini. Nah, teman perhatikan sudah diganti untuk guritanya menggunakan model racing. Begitu juga untuk knalpot ya. Knalpotnya menggunakan AK Pro Pitch. AK Pro Pitch ganti semuanya. Begitu juga dan footstep berubah, mount pressing. Lalu untuk fairingnya juga dimodifikasi. Jadi call-nya ini dirubah dengan bentuk separate, ya sama dengan versi Mas Pro-nya. Lalu IWB juga perhatikan dari depannya ini adalah model fairing. Fairingnya di kaca semuanya. Nah, kaca semuanya. Silika full. Keren habis. Itu pula untuk cakram ya. Nah, cakramnya udah gede. Punya KTM juga tulisannya sih, Mas Bro. Ukurannya IWB nggak jelas nih berapa nih. Kalau untuk master kalipernya, untuk kalipernya masih menggunakan Vibray. Race competition tulisannya. Detailnya lihat. Keren ya. Nah, ini detailnya, mesin. Step juga berubah. IWB udah sorot yang di sebelah tadi. Ininya swingannya standar. Knalpotnya ini keren nih Mas. Masuk ke kolong. Oke. Ini adalah versi RC ya untuk cup atau balap nanti. Jos, terasa banget rasa racingnya. Keren. Ini Bro, ini para kru yang bersiap-siap dari Suzuki ya.